Kablawan kayo amin manen, iti daytoy nga oras ken kanito. Karagiti so amin nga nayat nga magsubsubaybay iti online streaming, iti Capital Christian Center, dito'y Region 1, buong Pilipinas, ken uray pay iti abroad. Maragsakan kami iti kadami manen kada kayo amang representa iti Ilocano service. Ket kanayon nga every Sunday mabuybuya tayo ti kanayon nga agsapa kastamat iti English service iti Malem. Ket maragsakan ak unay gapu ti parabor ken dakkel nga ayat ti Apo manen. Iti dakkel nga aramiden na ti biag tayo uray manen ti unos ti makalawas. Ket jakam mo no iti panakapalukay dagiti paspasamak saan na kahit kasawen nga nalpasen ti laban. Adalaban nga patsyan tayo nga ti panagbalegi adda ti ima ni Apo Dios. Hantay nga kaya tagtakder iti bukod tayo nga kabailan. Iso nga kanayon nga ti live streaming tayo ket pabilgen na kayo kuma. Madanon da kayo kariti lugar nga ayan nyo ket dayta ti puso mi. Mapabilag kay kuma, mapapigsa kuma ti pamatiyo. Ket saan nga iti paspasamak, iso iti mangitunda kada tayo iti panakaupay. Naimbag nga ikumit tayo man daytoy nga aramiden tayo. Iti maminsan manen Apo agyaman kami, pudno nga ti ayat mo ket dakkel unay. Agyaman kami ti parabor mo, ayat mo kinaman nga asim ti tunggal maysa kada kami. Tapno nalpas manen ti makalawas. Ket nagudwami manen dayto nga bulan iti Mayo. Ammumi Apo nga sanlaeng nga daytoy COVID-19 ti sangsangun mi addapay ti pangta ti bagyo. Nga maapo Dios agtaleg kami ken ka Lord. Nga patsyen mi nga dida kaminto palubusan a madadael ken masaktan gaputada kami dagiti anak mo ket sika iti amami nga nalangitan. Uray pay daytoy dawati ka bendisyonam ket danunen mi dagiti paset aluglugar dagiti kakabsat nga ti puso ken tarigagay mi makaipaay kami kumati panakapapigsa ti pamati dagiti amin nga agbuya ken dumngeg. Agyaman kami unay ket ited mi ti panagyaman itinagan na pusos dawatek amin dagitoy. Amen. Kamnawak dagiti katrabahuan iti Apo, dagiti kapamilya ti CCC Philippines ket uray pay dagiti amin nga gagayem sadino man ti ayan nyo agyaman kami unay ket amok nga ti Apo, di na kayo panpanawan, ket di na kayo baybayan, kasmet kada kami. Basag kada kayo, dito'y Philippians chapter 1, versikulo 6, iti Ilocano, nalawag, nga basae kada kayo, tapno maawatan tayo. Philippians chapter 1, verse 6, ket si tatalgedak ito'y metlaeng, adadjay nangirugi kada kayo itinasayaat nga aramid, an-anayen nanto agingga ti aldaw ni Hesukristo. Nagimbagman daytoy kakabsat. God who began the good work within you will continue His work until it is finally finished. Mangpabilag ti puso tayo, ket uray pay ni Pablo, iso dayto ti kararag na may paay, karag ti taga Pilipos.
Ngay maamuan tayo nga, tipanggap ti Diyos, God doesn't want to just save you, but He wants to sustain you through life. He wants you to make it. Tati parabor ti Apo, isu ti mang patalged, nga kadagiti mabalin tayo, nga aramidin tayo, ket ti sa pagpatinggan ti kabailan tayo, parabor ni Apo Dios. No paulwak da ito'y, iyig ko iti mabiit nga tiyempo kada kayo, nga imulayo ti puso yo, kakabsat king gagayem, iti panagkunana nga sustaining grace. Iti Ilocano ket, maawatan tayo nga naimbag di sustaining grace na pintas nga minti pa naka-English na rito nga nagrigat nga Ilocano no kunam ko mga sustaining grace ket DJ mga anay nga parabor nya DJ mangted ket kuna tayo nga the power to keep on going when we feel like giving up nga kaslaawan ti kayam nga ramiden, ngem, iti pagpatinggan ti kabalam, adayjay ti ima ni Apo Dios. Ti parabor ti Diyos, iso ti mga anay. Ket kayat nang sa uwan na ito sustaining grace, saan lang nga dijay ited ti Apo nga bilag, dijay pigsam, nga mangsalimot-mot ken mangaramid iti tiyempo nga riknam nga awanen ti kabailam. Or dadya bilig mo nga mangaramid dadya pag-iso. Inton riknaam nga kaslahan mo kaya nga aramiden iti maysa nga banag anaimbag. Not only the power to keep on going when we feel like giving up, but the power to do the right thing when you don't feel like doing the right thing. Maawatan tayo kumariyay. Iso nga, no adalin tayo daytoy, no apay nga na isurat daytoy, nga uray pay dito umuna nga Pedro chapter 5 verse 11, when erugita yu ti Jes, ket ti Diyos ti amin a parabor, anangawis kada kayo iti agnanayon aglorya na ken Kristo. Iti kalpasan, iti panagsagabayo, iti basit nga aldaw, isumot laeng ti palaingen na kayto, patibkiren na kayto, papigsain na tayto. Wow! Manotag kuna kada tayo, nga napatibker, napalaing, napapigsa, iti kastoy akasasaad iti crisis. Kadagiti napalpalabas, nga ibagak kada kayo nga adu dagiti kimapoy, diba adu mo dagiti pimigsa, adu mo dagiti napatibker. Ket, dito'y natayo kunak tinapalabas nga pagpakumbabaan na tayo, ket iyasidag na tayo, iji presensya ti Apo tapno, agtalag tayo pa'y. Iso nga, itilikudan ti panagsagaba, gapu ti parabor nga awan apulos ti mabalintay nga pagtangsit. Iso nga daytoy, na isurat daytoy, tapno maawatan tayo nga, ti panggap daytoy, kunana, dito Peter 5:11, my purpose in writing is to encourage you and assure you that the grace of God is with you no matter what happens. No matter what happens. So nga dito 11 ko na maitid kumaken kuha na ti panag turay itagnanayon nga awan inggana. Amen. Kuna na dito eh. Iso nga patsek kakabsat.
nga uray pay, nga nakankanayon, nga nakapokus tayo ti sentro, dahito agdama nga sangsangwan tayo, wino pinagdadaanan tayo. Kakabsat, kayat mi nga idanon kada kayo ti panakapapigsa tayo kaputa mumi, nga iti panangaramid tayo da pag-iso nga banag nga saan nga panagrebelde. Gapu ti parabor ti apo nga adda kada tayo. Isu daytoy ti mangpatalged nga itultuloy tayo ti agbiag ayon di kayat ni Apo Dios. Umuna nga masapol kitaan tayo ditoy nga ti Dios, God's sustaining grace help us keep on standing when we tempted. Inton ti Dios isu ti mga anay kada tayo, mangtulong kada tayo, nga agtakder inton, umay ti panakasulisog kada tayo. Dito, 1 Peter chapter 5, verse 8, agparbeng kayo, agsalukag kayo, iti diablo akabusoryo kaslalyon ang umernger-nger, magmagna ti sibayo nga agsapsapol ti alununen na. Adapakdar kada tayo dito ay nga ni Satanas isu dayta ti misyon na nga adda sipud pa ididamo nga adda kadagiti amin met a lugar tapno dagiti tattao nga pinili ti Dios ket sulisugan na kasmet ti panang sulisog na kinapos idi adda dito rabaw ti daga ngem idi sinulisog na ni Apo Jesus saan nga nagbalegi. Isu nga ti sulisog saan nga basol. Ngem no nagtulok ka ti sulisog isu ti agbalin nga basol. Temptation is not sin, but yielding of temptation is a sin. Isu nga impakdar na una dito, 1 Peter chapter 5, verse 8, nga ija English ko na ko, watch out for attacks from the devil. Your great enemy. Saan tayo nga gayem ni Satanas? Kabusor tayo ni Satanas. Ket, at datagliklikmot tayo, nga ngumer-nger akas may sangalyon, tapno, ija English ko na looking for some victim to devour. Mangberbirok, dahil ti mission na. Mangupay, mangdadael, mangsulisog, ngam ti kadaklan dito karamidin na sulisugin na di panunot mo, ngagpanunot iti dakes. Saan nga ti sulisog kat may pailang iti sabali nga banag no? Ti sulisog kat adu ti imulan na ti panunot mo, tapno saan ka ngagpanunot anormal. Tapno agrebelde ka, tapno agbaling ka nga dakes, tapno kunak ini, tapno umay dagiti saludsud iti panagbiag mo. But take a firm stand against him, and so be strong in the faith. Madaydayaw ti Apo. Pumigsa tayo kuma, iti pamati, dayta ti kayat ti Apo ti biag tayo. Ket sapay nga panunutin tayo ditoy. Ditoy Corinto chapter 10 no padasen tayo nga basahan ditoy. Corinto chapter 10 verse 13 kunana ditoy saan nga imay kada kayo ti uray anya apan nakasulisog. Adimet simro kadagiti so amin at tao. Ngem ti Diyos mapagtalkan. Ngem ti Diyos mapagtalkan. Iso nga dinto mangipalubos a masulisog kayo iti aglabas iti mabalin nyo no diket maigiddan to ti panakasulisog
isaganan nantumet ti dalan apaglisyan tapno mabalinyo apagbaligyan. Kayat na nga sa uwan aket kakabsat, nga saan na nga ipalubos, nga ited, dagiti dite kabailam dayta. Kabailan tayo nga daddumakat, datayo, iti mangibaga nga saan nga kaya no. Handa nga ipalubos, kat imulayo ti puso yu daytoy, nga handa nga ipalubos, iti panakatnag ti tao. No diket, kakabsat king gagayem, palubusan na dagiti paspasamak, ngem saan nga ti iso ti otor ti solisog. Ang iso ti otor kadagiti anyaman nga panakadanar iti puso ti tao. Saan nga iso ti otor ti COVID-19 or pandemic. Ngem ni Satanas amin dagitoy. Ngem mapalubusan no dadduma dagitoy tapno marukod ti pamati tayo. Ija isungar nga, ija English kat the temptation that you have are the same ones that all people have, but you can trust God. Yun ang ibig sabihin po yan. He will not let you be tempted more than you can stand. When you are tempted, God will also give you a way to escape. Then you will be able to stand it. Apay ang mapagbaligyan dito. Kariti Diyos data. And you know, this is God's sustaining grace. Hallelujah. Tulungan na tayo. Oh, iso nga ti kararag tayo, Apo, ti parabor mo, iso dagitoy, tapnusan kami nga agpanunot ti dakes, han kami nga agrebelde ken ka, han kami nga masulisog dagiti anyaman, nga panakasulisog kabayatan, nagiti panangsango mi dagitoy, ti parabor mo amang sustain, iti kasasaad mi, ti pagpatenggan ti kabalan mi, kanayon nga adda ka di chay. Kakabsat, nagimbagan na ita. So nga, may kadwa, God's sustaining grace help us keep standing when you are tired. Dahil parabor ti Apo ang mga nanay, tulungan na kang agtakder, inton mariknam iti panakabannog. Oh, kakabsat, normal ti tao. Oray nagpanpanunot ka lang nga naggargaraw ti bagim mabannog kan. Adurig nagpanpanunot, iso nga, dahito almost 2 months, kada ka ti unag ti pagtangan, dita agikot-ikot, ita rubayan, dita kwarto, dita kusina. O adu dagiti iyeg ni Satanas nga, panpanunot, ket daduma, ma-stress da, daduma, ket nusan mo nga panunuten ket i-manage da jelinteg di panagpanunot mo mangrugin ang mabannog ka. Ket maapiktaran daytoy si bubukel nga bagim. Ket agpanpanunot ka ket mabannog ka nga kayarigam pay once nga na-stress ti tao ket kayarigam datay manalon nga nagtrabaho tag malmalem ije kataltalunan. Ngem kakabsat iti kabayatan, iti almost 2 months tayo, nga naka-quarantine, karito unag ti pagtaingan tayo, wino sa dinuman tayan nyo kakabsat. Kadagiti adda, kadagiti quarantine site, dagiti na biktima, iti COVID-19. Amok nga, na-stress kayo, nabannog kayo, ngem, hanyo nga pinanunot, ti dakes nga ramid. Hanyo nga inikan ti lugar, ti panunot yo, tapno, aramidin nyo, dagiti saan nga pagiso. No diket, kanayon nga, suruten tayo, dagiti naimbag, nga aramid. Ket di panangaramid ti tinaimbag, nga aramid, kas kumaiti paglintegan, kas kumati panang surut tayo, dagiti anyamang iitnag ti gobyerno nga surutan tayo nga para ti pagsayaatan tayo naimbag dagito nga ramidin tayo iso nga daduma
mga kasaba, daduma, dumngag ka rin iti spiritual song, daduma ka rin iti preaching, daduma agbasa dati sa uniapos, daduma agkararag na, daduma, aduring iti mabaling nga na imbag, nga mabalin tayong aramiden. Iso nga karag iti napalukayan, ket adarag iti modified, ma-modified, ket kas iti Ilocosur, from general community quarantine, kay sigon nagiti leaders tayo ay ayaten tayo unay kayat da nga hanakat ka sa uwen nga palaganan da tayon ket iyigda kada tayo di makunkuna nga baron nga normal ket aramiden tayo dati no. Kung nakita isan panginalpas ti laban amangan no ma-overfaith ka. Amangan no, nalabas ti panagtiwalam, kat awan ti panaganad ken ka. Ada di pagsasaw nga, aganad ka tapno may salakan ka. Usto day ta. Iso nga, kada tayo kakabsat, kan kanayon ko mga nunaimbag ti kayatay nga ramiden, agtulnog tayo iti Diyos, iti tao, iti lintag ti tao, iti lintag ti Diyos, kinagtinaimbag nga ramid. Taday tati kunan ti Galacia 6:9, di kay mabannog nga garamid ti kinaimbag. Ije English git, let us not grow weary in doing right. Nagmay ti sa nga right. For we will reap of harvest of blessing if we do not give up. No di kayo maupay. Kakabsat, na imbag ti Apo so nga, karang iti tiyempo nga mabannog tayo, agidda kayo, mabannog kayo peng agililad siguron, agididda, agbuybuyat ti TV no daduma, kayat yung aliliwaan, nagiti bagbagiyo, kakabsat, but dadjay parabor ti Diyos sa mga nanay, tulungan na kang agtakder, tapno ti panpanunot mo, iti pusum kat berberukam nagtinaimbag nga ramid. Dito 2 Corinthians matlaan, 1, adda ti paset dito nga, mabasa tayo nga, it is God who gives us the ability to stand firm for Christ. He has commissioned us and He has identified us as His own by placing the Holy Spirit in our hearts. Tulungan na ka ngagtakder. Dayjay. Hantay nga kaya tayo. Gapukin kwa na. Ni Pablo, day tati puso na. So nga, I can do all things through Jesus Christ, through Him. Haan nga si ka. Awan ti kaya karamiden. Limitado tayo amin. Ngayon da Diyos, apag serserbian tayo. Ada kaya na nga ramiden tibiyag tayo. Into mabannog ka, kaya da ka nga papigsayan. No kumabsot na katulungan na ka, no awanan ka, sabten na ti ka sa pulam. No agsakit ka, agasan na ka. No umay dagiti saan nga na imbag, ituwid da ka, ikalintagan na ka, iyabugaduan da ka. Tulungan na ka ni Apo Diyos. Gaputi parabor na, tano ti Diyos kasla kuma ti tao, tano ti Diyos kuma kasla iti panpanunod ti tao. Napukaw tayo aminan. Mabalin na tayong husgaan, gaputi kinadakas tayo. Gaputi kinakapoy tayo. Ngem, agyaman tayo. Dadya mang sustain nga ti parabor ti Apo kada tayo, iso dayjay ti mabalintay nga pagtakderan, iti tiyempo nga kumapoy tayo, mabannog tayo, gapo tayo so na imbag-unay. Diba? Oray pa di Genesis chapter 6, iti biyag ni Noah, nakita ti Diyos ti parabor, ket ni Noah, nasapulan na ti parabor. Diba? Gaputi kinadakas ti tao ti lubong, pinanggap ti Diyos nga nga pukawen dagiti aming nga tattao, gaputi kinadakas, gaputi basol,
ngem agyaman tayo taadda adipon ti Dios. Nga tibiyag na mangmangted ti minsay, oray karagitoy nga panawen, nga ninuan na birukan na ti parabor, iti mata, iti Diyos. Nga isu ti nagtulnog, iti bilin ti Diyos. Iti imbaga ti Diyos, nga agaramid iti arko. Takalpasan na umayto, iti napigsa nga tudtudo. Nabirukan na, iti panakaispal, agraman ti pamilya na. Agraman dagiti bilin ti Diyos nga isarek na iti daong. No panunutan tayo ti biyag day di. Dagiti tattao, handa nga namati. Dagiti tattao na nabartek, nakainom ti baro nga harak dayta. Mauawanan ti panunot dayta. Ngem ti panangaramid na dayta arko, manu nga tawtawen, nga binuuna dayta, inaramid na dayta, nga uray ti martilyo, umdas namang palagip kumaga ti tao, tap nagbabawi dagiti tattao ti basbasol na, ngem ti mangken ti puso dagiti tattao. Agin gana nga dimteng ti tiyempo, nga nalpas iti arko, ket pinastrek ti Diyos, dagiti tattao ti uneg na, kaya sa uwen, dagiti pinili ti Apo, dagiti nagtulnog, ni Noah graman ti sibubo kala pamilya na ken dagiti animales nga pinalubusan ti Apo nga simrek iti daong. Lagdagi penyo nga saan nga ni Noah iti nangirekep tapno mabalin na nga luktan. Nga kalpasan na simrek dagitoy ti Diyos sinaraduan ng tirwangan. Sana may turad ni Noah akitaan, nga idi, nga mangrugin nga agtudo kat sa nagsardengen, idi matinipen ti lubong, o dagiti tattao awanen, tumpaw dan, timpaw aminen, amin. Kat ti tao, kasla dagiti lumalangoy, mabalingin masidegda, ijay arko tap nagtugtug dangem, naladawen. Nalpasen dedi gundaway, dedi tiyempo nagbabawi ti tao, nalpasen dedi gundaway nalabesen. San nga ti amin na gundaway at dati tao? Malabes ti gundaway, ti oportunidad sana kan kanain nga dati ima ti tao. Laglagi penyo, adda pa nakapukaw ti gundaway. Isu nga, dahita kumati panunutin tayo met kakabsat king gagayem. Nga ti gundaway samantalahem. Agserbi ka, agmatalig ka, agtulnog ka, aramidem dagiti na imbag nga banbanag, ket ti pagpatenggan ti kabalam. Ti Diyos anayin na ka, ket tulungan na ka. Isu nga rod, nga ditoy, Philippians nga text tayo, nya tigunan na for God is at work within you, giving you the will and the power to achieve His purpose. Tingkumit na kada tayo. Dagiti intalik na kada tayo, aramidin tayo titulong ti Apo. Tapno, dagiti inorgi tayo, lipasen tayo nga nimbag. Uray ti kabayatan nga adda tayo ti dalan. Kabayatan nga adda tayo iti wilderness. Kabayatan nga adda tayo dagiti banbantay, kadi kasisitan, iti panagbiag tayo. Kabayatan nga adda tayo iti journey. Adya dadya Diyos sa mang sustain. Dagiti masapol tayo. Dagiti pangangailangan tayo. Kita yu ti ayat ti Diyos, karang iti Israelitas. Uray no dakes dagitoy. Malagipyo, nga oray no nasasukir nga tattao dagitoy. Agreklamo dati pudot idi, ti Diyos inabungan na, iti init tapno magnada nga nasayaat. O nasipnget ti dalan, hamingam mo ti dalanan mi, niluktan ti Diyos, ti langit, tapno ti ranyag, ti bulan ket sinilawan na ti dalan. Kastat, ti kinaimbag ti abutad da na imbag nga panggap ti Diyos iti pinarsuana. Ngem ti tao, handa nga mapanunot da ita.
Maikatlo, God's sustaining grace give us the power to keep going when you are troubled. Dahil parabor ti Diyos ti mga anay, amang ted ti bilig mo, tapno, agtakder ka, kat agtultuloy ka, iti tiyempo, iti riribok. Saan tayo nga mabalin nga dinayan? Hantay nga mabalin nga libakan, tilubong na palalo ti riribok. Itilaksid nga sa ngalubungan, dahito isang sangwen tayo kakadwakin kakabsat. Adda gubgubat, manariman ti gubat iti Libya, nyapay, adda pang tatibagyo, ado ti saksakit, adda bisin, ket kunak, nga basit pay da itoy, hantay nga mo na adda dupay, digiti pasungaden tayo, mano, dagiti nabannugen, manon dagiti nariribuken, manon dagiti agpanpanunot ti saan nga naimbag. Kakabsat king gagayem. Dahiti lubong nga yan tayo. Saan nga iso dahiti ti gloria. Dahiti lubong nga yan tayo pelaeng. Naindagaan dahitoy. Kat no naindagaan, napnuan teriribok, napnuan karita adu nga paspasamak, napnuan kariti santay nga maawatan, gaputa dayto nga lubong, adda ni Satanas pailang ditoy, ngem kakabsat santay nga maupay, hantay nga agsanod, tumibker tayo, kat iti tiyempo nga umay, dagiti trouble, tibiyag tayo, panakariribok, tibiyag tayo. Dadya Diyos amang titikap ya kental na, tulungan na tayo. Di ba kuna ni Apo Isus si John 16:33, Jesus said, "In the world you will have trouble. In the world you will have trouble." Oh, kabsat, mabalin nga dari kriknaem. Mabalin nga awan ti kapya kental na. Patsikunay, nguna awan ti ima ti Apo ti biyag mo. Naawan ni Apo Diyos sa sentro ti pamatim kiti biyag mo. Napunpunno ka ti panakariribok. Awan ti peace of mind nga daken ka. Ibagak met kada kayo. Nganon ti Apo kaadda ka iti puso yo. Iti panangsango tayo iti riribok iti dayto nga biyag. Agyaman tayo iti karkariti Apo. Iti Isaiah 41 verse 10. Nyati kunana dito, don't worry. Do not fear. Hangkay agbuteng, hangkay agdanag, nyati ko na, gaputad daak kada kayo. Hallelujah. Dayta titalged tayo. Gaputad da ti Diyos kada tayo. Tikada ti Diyos kada tayo. Isu ti mang patalged, ti puso tayo, ti tiyempo, ti panakariribok. Oh, gaputadda ken ka, don't be afraid because I am your God. Kariti Diyos dayta, di na tayo ito panawan, di na tayo ito baybayan, kadkadwan na tayo, saan lang nga dijay, ammo tayo, nga ti Diyos kat man nakabalin, unay, ti Diyos kat nakaskasda, unay, ti Diyos kat mangisalakan, ti Diyos, iso ti kangatuan, kariti so amin, abanag, ti da ito nga lubong. Kanyang pati ko na, I will make you strong. I will make you strong. Kayat na nga sawen, ammo na nga kapsot ka, ammo na nga kumapoy ka, ammo na nga ti physical nga bagim kumapsot, at darig ti mariknam, at darig ti sagabaem, uray pa ti espirituhan na kasasad mo, umay ti pa nagkapoy, nga magyaman tayo dyan nagkarigunana, o papigsan kanto, o iti tiyempo nga awan ti makatulong keng kakunana, I will help you. Tulungan kanto. And I will support you with my right hand that saves you. Tulungan kanto ti makanawan nga imak.
ang mabalin na mangisalakan kada tayo. Maraydayaw ti Apo, kakabsat king gagayem, nagimbagan ti sao ti Apo nga pagtalgadan tayo. Oh, God is our refuge and strength, always ready to help in times of trouble. Isu ti kamang tayo, isu ti pigsa tayo, kat kanayon, nga darijay nga tumulong ken ka. Naiduma ni Apo Dios iti tao. Iti tao mabalin na nga idagal. Mabalin na ka nga ibadag iti tiyempo nga tulungan na ka. Nadagga po na kinrason, ure ka nagito, isantay nga mabaling nga libaken. Ada, dagiti, instead nga, dagiti tultulong kat pagyamanan tayo. Adu tagririri. Adu dagiti nasaktan. Adu dagiti maatake. Adu dagiti pumatay. Kakabsat. Kat ti purpose deta amelioration. Tulong kung makadagiti marigrigat. Tulong kadagiti makasapol. Kaya mabalin ako nam, sino kumati di makasapol kadagito nga panawin. Kakabsat. At daman kinawan. Dadya Diyos apaggapuan ti suamin nakasapulan. Isu ti kamang, isu ti tumulong, isu ti nagkari nga dinan tubaybayan. Katrabahuan ti Apo, o nagtakder tayo anang nangruna ti kariti Diyos nga saan na kariti tao. Gaputam mo tayo nga di na tayo panawan. Kimbaybayan. Ngam sakbay nga sira, kasano iti panag-rely tayo. Dadya Diyos amang mabalin amang ted. Iti parabor kada tayo. Umkis tayo kenkwana. Call out for God's help. Lord, tulungan na kami, Lord. Masapol na ka, Apo. Isu nga dahi tako matikis tayo gagayem ken kakabsat. Masapol da ka Apo ti panagbiag mi. Ket kunami, kuna tayo, sika ti pagtakderan mi, Lord. Agpakumbabatay ken kuana, takunana, God gives grace to the humble. God gives grace to the humble. Hanala ko na nga ti Diyos itid na ti parabor kariti napakumbaba. Bayan tayo nga riti natatangsit kinapapalangguad. Bayan tayo nga riti managgundaway. Bayan tayo nga ti kinadakes. O dupatang kanin dati puso da. O kat agaramid dati sana makayayo kinihapo Diyos. Ni magpakumbaba tayo, dadya Diyos sa paggapuan ti so amin, gapot ti Diyos, tulungan nanto dagiti napakumbaba, ket dagiti nangato ipababanan to. Ngem dagiti agpakumbaba, maitanok danto. Draw close to God, and God will draw close to you. Madaydayaw ti Apo. Isu nga dayta kumatikis tayo may kadwa. Fill your mind with God's Word. Fill your mind with God's Word. Punuan tayo, ti panunot tayo, iti sao ti Diyos. Agbasa tayo, ti pigsa tayo dito sao ni Apo Diyos. Oh, instead nagpanunod ka ti san nga bag, agbasa ka, agmeditate ka, panpanunutem dagiti nangag mo, panpanunutem dagiti nabasam, ket pagbiagam dagitoy iti kankanayon. Agtakder ka. O nadakat ti sitwasyon nga mapupay ka, hamo nga denggen, nga oray napatagtibiyag mo ti mangupay ken ka, nga oray kabsat mo, iti mangupay ken ka, nadamangag mo nga negative ken kwa na, o han mo nga iso ti denggem, agtakder ka di sao ni Apo Dios, de kariti Dios iso ti pagtakderam. Dagiti sasaw ti Dios iso ti pagtakderan tayo. Ket iti pamatim iti sao ti Apo, itunda na ka ti panagbalegi.
Nguyo no maminsan, ure rin tinapatag tibiyag mo. Isuda rin instrumento amang upay ken ka. Ngem, ti Diyos, gapo ti parabor na. An-ana yun nakakuma. Di ba di kararag ni David, tinaminsan? I am completely discouraged. Narikna ni David, narikna na ti panakaupay. Narikna na iti anyaman arikna iti kinakapoy. But David prays, I am completely discouraged. Revive me by your word. Dahil ti kararag ni David, totally anaupayak. Totally aking mapsutak ng Lord. Revive me by your word. Ringan nak gaputi saom. Ringam ti pamatik amat maturog gaputi saom. Tilimami sa pamatik pabilgan nak kadi. Mano kada kayo nga ti kararag tayo o rekaragitoy nga laldaw. Lord, papigsan na kami. Iyag mo, ti panakariing, ti pamati mi, Lord. San kami nga maupay, narik nami unay, ti panakaupay, narik nami ti panagdanag, narik nami ti buteng, ngam Lord, papigsan na kami, ringan na kami, kahit na sa uwem, no revive us, no kuna tayo ti kararag tayo, isubli na tayo, ija apoy ti panagserbi, apoy ti panagkarkararag, apoy nga mangbirok manen ti presensya ni Apo Diyos ti biyag tayo. Dahil ta kumati kararag tayo. Lord, ringam ti nasyon miya Pilipinas. Iyag mo ti dakkel na revival, O God. And I do believe with all my heart nga dadakkel nga revival nga sakbay nga umay ti Apo mariing ti pamati dagiti nakaturog. Ti Diyos saan nga napababati ima na. Nganyaman ti marikriknam kaya na kang isubli. Kas na didamo anariknam. May kadwa. Acceptarem dagiti advice, suporta dagiti tattao ni Apo Dios. Ti asitgan tayo nga tattao. San mo nga asitgan dagiti mangupay ken ka. Han mo nga asitgan dagiti tattao a mangi down ken ka. Han nga dagiti tao nga managpadpadakes. Han nga dagiti tao nga manglamlamyong. Yan kay ko sa uwin. Dagiti tao nga hipokrito, dagiti tattao nga sabali iti ibagada, sabali ti aramid na. Naimbag ti bagbagada, ngam dakes ti puso da. Ngam dagiti tattao ni Apo Dios a makaawat ti sitwasyon mo. Ayatem dagiti karubam. Kas ti bagim. Love your neighbor as yourself. And hold on to God's promises. Agtakder ka ti kariti Diyos. Kakabsat ki nga gayem. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. Even youth grow tired, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Hallelujah. Kasta ti kayarigan iti tao nga agdependar kini Apo Dios. Madaydayaw tinagan na. Iti 2 Corinthians chapter 12. Kastoy iti mabasa ditoy.
mabiten nga, madalas tayo nga, nganito naglipas. Ngayon basag pa kada kayo dito, Korinto 12, dito 8, aging gana 9. No may papan ito'y namitlo, apa nagkararag ti apo tapno, maya dayo kuma kanyak, kat iso kinuna na kanyak, ti parabor ko, makaanay ken ka, tati panakabalin ko, mga anay ti kinakapoy, gapuna sirarag sakak unay, ngagpasindayaw anang nangruna kariti kinakapoy ko, tapno ti panakabalin ni Kristo sa lukuban na. Wow! Iso nga ni Pablo, imay kenkwana, iti sungbat, nga saan nga iso da ito iti nangitunda iti panagkararag na, nga saan nga nasumbatan da iti karkararag na, nga idinto nga iso anak ti Apo, ngem binigbig na, nga iti awan sungbat di kararag na, ti sungbat ti Apo, umdas ti parabor ti Apo kenkwana. Narukod na ti pamati na, nga saan nga gapo iji tarigagay na, no diket tinangan anay kenkwana parabor ti Apo. My grace is enough for you. When you are weak, then my power is made perfect in you. Madaydayaw ti Apo. Kakabsat kingagayem. Implastar ko kada kayo that God's sustaining grace is the power to keep on going when you feel like giving up. The power to do the right thing. Inton umay ti sulisog, inton umay dagiti panakabannog. It helps us keep standing when you are tired. It gives you the power to keep going when you are troubled. Kakabsat, ti daytoy nga aldaw, ti talged tayo, parabor lang ni Apo Diyos. Umdas ti parabor ti Apo, itagda mga sitwasyon tayo. Ket kunak nga daytoy nga parabor, awan ti bayad na. Awan iti makabalor. Saan na magatadan daytoy? Saan nga gaputi ang aramidem? Han nga gaputi ayudang inted mo? Han nga gapu iti inted mo nga relief? Nga nyaman nga banag, nga mamagtangsit iti pusom. Han nga rita nyaman nga impaay mo no. Dagita nga banag, na imbag nga banag, maapresyar unay. Saluduan tayo na darigiti tumultulong. Ngem sana kanya sa uwan, nga usaram dagiti babasit at tulong nga mamagdakkel ti ulom ki pabasit at natapusom. Ngay so dayta, iti dakkel na question kaditi kadto makakabsat. Ket kunak, anhan nga gaput ti kinaimbag, kinanyaman nga banag, nga mabalintay nga plaster iti apong ito na tayo, na imbagak nga tao, kasto'y tararamidik, no! Agdibiyag ka laeng kas kanyak, ken kadatay amin. Iti parabor. Dadya paggapuan. Iti parabor. Kin amin nga banbanag. Iso ni Apo Diyos. Awan ti kaya tayo. Hantay nga mo ti mapasamak no bigat. Hantay nga mo ti sumaruno ang mapasamak. Hantay nga mo rin ti pangta ti dayto nga lubong. Nakapudpudot ti panawen. Adurig ti mabiktima ti heat stroke. Adu ti pakariribukan ti tao. Mabuting dati sakit. Ngem sangun dalat tagapo ti panagsapol da. Gapot ti pukaw da mabisin ti pamilya. Mabisin kami. Ngem sanda nga mapanunot. Nga adu ti matay iti COVID-19. Ngem ti bisin. Kaya mabalin ako nayo. Saan kami nga matay ti COVID-19, nga matay kami ti bisin. Aduri ti mabalinteng kalintigan, ngem kunak, agbibiyag talon ti parabor ti Diyos. Di tayo palubusan, nga ti biyag tayo. Mapuno iti saan nga naimbag.
No di kat iso ti panagtalik tayo. Dadya Diyos aman nakabalin. Katumkis tayo, kenkwa na kit ko natin, Lord, tulungan na kami. Apo, sikat italgad mi. Sikat ikamang mi. Katawan ti mabalin mi nga pagtakderan. No saan nga ti parabor mo laeng. Amang sustain kariti naldawal-daw. Akasapulan mi. Dagiti san mi nga kabailan nga abutin, kaya ti imam. Dagiti san mi nga kaya nga aramiden, apay, tattao tayong alimitado. Awan ti kaya tayo nga pulos nga aramiden. Di kaya mo nga awampay sigurado, aduro iti bagada nga agas with the vaccine, but very controversial. Dagiti agas nga may jaya, hantay nga mo, ti kasiguraduhan kakabsat. Iso nga kunak, nga apay nga nagito nga may panubos kit kunak, Lord, ti parabor mo lang, ti mabalin nga mang sustain. Ti san mi amarukod a panunuten. Gaputa si kati Diyos, nga pinati mi nga damabalin na nga ramiden. Karagiti pamati, dagiti tattao mapinarsuam. Kakabsat, ti dahi tingal daw, ni Apo Diyos, ti katalgedan, akamang, awanan ti sabalipay. Kumararag tayo, manakabalin nga Diyos, sagyaman kami. Nagimbag ka nga Diyos, apagkamatal kami. Lord, limitado kami nga tattao. Awan ti kaya mi nga ramiden. Ngam ti saom, pinapigsada kami. Pinabilig na kami. Nga iso, pinunom, kariti karkarim, ken parabor mo, nga saan niya mabalin, agatadan, ken bayadan. Kariti mabalin mi nga ramiden, tiday ito nga biyag. Amang paniknek apo, nga awan, ti kabalan, ti tao na awan ka kada kami. Tapno ti dahi tingal daw, Lord, umahi kami ken ka. Bendisyonam ti nasyon mi nga Pilipinas. Han kami nga maumang umkis, Lord, ti kaasim. Gimapo, ikumit mi ken ka ti nasyon mi nga Pilipinas. Lord, sa lukubam ka di Apo, di mo ka di baybayan ti nasyon mi nga Pilipinas. Ketidara ni Kristo Jesus, si babalkot kada kami amin na pinarsuam, ken ti sangalubungan. Lord, protektaram amin nga tattaom ngagtaleken ka o Dios. Kada po Diyos, dagiti saan nga naisalakan, may salakan da kuma. Dagiti tao nga managbasol, agbabawi dati basol da. Dagiti daan sakit, apo na biktima, apo agasami da. Anya man na klase ti sakit nga da kadakwada. Lord, umayak para kadakwada, kat sagidam kadi. In the name of Jesus Christ. Agasami da. In Jesus' name. In Jesus' name, na damop upay ti daytong aldaw, papigsaim ka di, pabilgem ka di, na dagplaplano nga agrebelde, in the name of Jesus, pagpakumbabaem, kat bigbigin na ka nga Diyos. Na dariti tao, nga napuno ti panakariribok, ti panunot na, awan ti kapya kadakwa the Lord, dawataken ka nga ited mo, ti peace of mind right now. In the name of Jesus. Gaputi saong, ited mo ti kapya kental na kadakwada. Aduro iti kayap mi nga dawaten, ngem sa mi nga may wagati mamamisa, ngem amom nga Diyos, dagiti kasapulam mi ti agdama crisis. Benesyonam dagiti iglesia lokal, benesyonam dagiti papastores, benesyonam dagiti frontliners, dagiti doctors, dagiti nurses, dagiti amin, apo, ngos-usarem, karagiti kalaldaw, dagiti leaders mi, ti presidente mi, Lord, tulungam ka di apo, o protektaram ti adipan mo, ikam ti kinasirib, papigsaam ti pigsa, tingungutin mi nga presidente, agin gana ti kababa na pwesto, agyaman kami unay,
sianad kami amang isubli, iti dayaw, gloria kim panagyaman, itinagan na pumiso Kristo lawatik kami na gitoy. Amen. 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 Diyaman ako na iting panagdingeg, ket siyaman kami, iti Capital Christian Center, nang nangruna karagiti membro, dahito nga iglesia, ken nagiti kapamilya, kakabsat, ken dagiti suamin amin ang makikipagpaspaset iti iglesia tayo diti vegan, karagiti outreaches tayo, karagiti luglugar nga nalukatan nga trabaho ti Apo. Agyaman kami una iti karkararagyo, ti tulong yo, karagiti bangus usaran ti Apo kada kayo. Ti Apo ti mang benisyon kada kayo, ket ti oras tayo, panakabuya nito, kaya mingi palagip kada kayo, nga mabuya yun to, ti sumaruno, iti English service tayo, iti alas 4, iti malem, iti Domingo. Kaya tagyaman ako unay, ti Apo ti mang benisyon, ti tunggal may sa kada tayo, naimbag nga aldaw tayo amin, kakabsat king gagayam. Ti kakabsat yo, Pastor June Lacaden, Senior Pastor, ti Capital Christian Center, Kota Corner, Vegan City. God bless us all.